Yaꞈ nyi awˉ haˍ pa 15 nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw 1 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 4. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo maˇ taˆ k'oꞈ e shiˍ htaˇ, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh, yawˇ po shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ a yiˇ te jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh ha lehˬ ve hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ ca te-a veuˬ.